Ono sing rapake, ono sing nabuh. Wow, luar biasa ya dari oh, masih ada.